Eelmises töökohas tegelesin ainult ühe kliendiga. Igapäevastes ülesannetes oli palju etteaimatavat. Helmeses on mul võimalus töötada erinevatest ärivaldkondadest rahvusvaheliste tegijatega. Siin ootavad mind tõeliselt suured väljakutsed. Praegu olen ma juunior. See tähendab, et ma saan alguses rahulikult tutvuda, kuidas Helmeses asjad käivad. Siin on loodud väga mõnus keskkond õppimiseks. Igal juunioril on oma mentor, kes on teejuhiks ja aitab uusi teadmisi omandada. Sedasi saan oma töös kiiremini jõuda soovitud tulemusteni. Siin saan jagada oma mõtteid, kuidas kliendi elu paremaks teha. Muutused ei tule ainult firma tipust, vaid kõikidel töötajatel. Tõeliselt head ideed arendatakse edasi ja viiakse ellu. Helmese 160 töötajat on jagatud umbes 20 meeskonnaks, kus juures iga tiim keskendub kindlatele klientidele. Praegu olen ma oma tiimis süsteemi analüütik. Kui tulevikus tahan, saan alati meeskonda ja isegi eriala vahetada. Et töö paremini sujuks, peab korralikult puhkama. Selleks on meil majas saun ja massöör, saab teha ka sporti. Lisaks on aastariliselt terve rida üritusi, nii et kunagi ei hakka iga. Helmeses nähakse ametinimetuse taga alati inimest, kõigi tema huvide, eelduste ja võimetega. Mu kolleegid on omale fanaatikud ja teevad tööd suure kirega. Lisaks sellele on nad tõeliselt lahedad inimesed. Helmeses on alati ruumi andekatele töötajatele.